COVID-19 sipui rap thak in khovel ati buai lain chanchin tharlom takan hriat chu Fiji ram chuan COVID-19 vei an nei ve to lo ti hi ni chu mi awang chuan he thu hi ngai thlaila a tha in ka hria zoram khowar le Fiji ti hi ahmasa in kumsang ni kuma Fiji rama pathian thil ti makle ro pui tak lo thleng te kha shelo kan lom takin soi masaila Fiji hi Christian ramania mei sang ni khan helna na satak alo thlenga an ram chu thim cha takina boni kha helpol thil ti thei tak te chuan chu an ram prime minister than thar Fiji mi poni lo chu an soi sa a sipai te in bein an in that chiama ruk in rok in ti boy tual tha aluar ema nasa takin thisena luanga mangan thak top khokin ramle namtluk chiat na rap thak alo thlengani kha he thil hi Fiji thim thu ani aniringot mai chu hun thim cha tak noya chuan an ram ko ran hroi tu te anin ngai tu har chanta a heti hun lai hian hroi tu te thin lung chuan lalpa zong tak ta engwangin nge heng hi kan chung alo thlen ti in ko ran sang hroi tu te chuan ko ran theu ni si in pum khat lo lutuka keini kan thaber keini kan dikber anni so an diklo an ti thin chu an ti diklo ti anin mu chuak tan ta boka an ram tluk chiat na hian ko ran hroi tu te chuan an ma ni mo ani ti an pom thlap ani tin Fiji mi puite po in ko ran sang te kanin lak ran tlat awang ani an ti boka Fiji ko ran sang te chu anin then dar na sa ema atopa chuan Fiji ram hroi tu te chuan ko ran sang hroi tu te chu an ko khoma an har sat na sukyang turin joint meeting an nei ta ni Paul ram in dai dan na chuan na satakin hong thalo tak alo neya chu mi chuan ram pumara thalo tak a chuwa ti chu an ngai dan ani mitam tak te chuan herama thil thalo tak lo thlenga hian mo phurtu kani ti an poma pathian ma a sual thupa choin an tongtrai tan ta ni atira chuan mani ko rante te an tongtraya ma se thil danglam takalo thleng ta mani Paul soi te lo chuan pathian nena ko ran Paul big soi lovin a hovin an tongtrai ta a thinlung le ti tak zetin nasa taka orol chu mewa tap chungin a namin an tongtrai ta mup maya chu chulal pa du zong lo ni ta an ram ti dam le turin an nge na sual thupa an choi bokani pastor zongzong te po in biak ina pathian ngai dam na dilin an tongtraya ram hroi tu le mi puite tan na sa takin an tongtraya ni thil mak takalo thlengta chu ACCF ani Association of Christian Churches in Fiji tun ma uile kel thun pol angkha lalpa an lawin remta a cholkar thum lai chu in khom pui ro pui an nei ta mup mai ani pathian na tho ro pui an chunga lo thlenga harna an changa ring tu an lo pung chowa taksalama hresel na thatak tak an nei thar le ta boka mak tak main Fiji rama thingra chuang ngai to lo te po chuan ra an ron chua le a sanga om na ngai lawa te chuan sanga lian pui an ron fuan khom thina tunma an balhla kutzuk tangtia lek kha tuna chuan tongchen deuh tho an lo ni ta mak takani tui kep te po ama chuan voi khat man nuwa man le tur om nei thei thin lawa tuna chuan ni tin mai hian tam tak an man reng mai ani tin an chakai te po Fiji rama lo om ngai reng lo lian em mai te an ron om thar zel boka kong engkima pathian in mala soma amaka aro pui tak zetani Fiji ram harna chuan nasa takin khotlang nu ron siam tha a crime rate ta niam kok mai boka mi zong an hlima an nuyani tin oi om lo khopin Fiji economy po alo thang chho zota tourism le industry te po namen lovina thang chho le a sarkar le ko ran chu pathian thuang zelin an tho hona athata ema achan chu pathian mi ten ram an hroi wangani ole hun nunga zofa te anga lalram chanchin tha hril tura thlan po ni velo nam dang chunga po heti khopamal somna le thil ro puilal pan thlen tir ani chuan zofa te chunga phei chuan awa thlen tir na sadon le zual tak sim na nun tak ne na a hnen kan kir huna chuan
Fiji hi kanin enlet na tur kan dar thalang pakhat aniang ko ran Paul chuak kan tam ema Pathian thu kan soi luaya beram kanin ruk sak ton thul Pathian thu kanin riat thuk siaka kanin soi dik siaka sheberle dik bera kanin ngaya ma se kanin rem theider silo Christian ni si in mangai ton te phei chu khoya hi ni ringot kan in hoton zo ke moni ti mei turin mangai na tel lovin Pathian thu kanin ril ton supa Pathian thinlung hi kan tin hle don ti hi riat reng mai Mizo Christian Pathian thu oi lo om khom mai kan ni Fiji ang khan thim thu ani na hian min lanoi harve don ani Pathian le mihring te ma a chapau theilo topin dol zorin kan lazor no panga kei ti to lovin nang kan ti zal rai to mayang sim na nun dik tak nen zoram chu ading chuak don ani chuti huna chuan ko ran pol sang te hi mun khata kan luang za vek to anga mai cham pakhat chau kan kil to ang rin na mun khatin lungrual takin lalpa kan betlang dial to don ani zoram le zo fa te chunga lalpa lung oi to don awangin van tuk verte hon sakin malmin somanga Pathian chuan Deuteronomy bungsom ni pariat hi zo fa te chunga athu ani ti azol ne hna khan alo hriat tir to a lalpan in buin chunga te in kut khoi zong chunga te mal som na thu pe anga lalpa in Pathian in ram apek chewa chuan mala somang cheu tin heti hi alo la ni anga lalpa in Pathian o ka chu ngun taka in ngai thlaka voina thu ka pek cheu thu pek zong te film khur taka in zom chuan lalpa in Pathian chuan khovel nam zong a chungnung bera asia mang cheu ti chuan khovel nam tinin lalpa ta in ni an ria anga an hlawang cheu lalpa chuan a hun taka in ram chom tur ro tui pe tur cheu le in kut koi zong mal som turin van aro bom tha chu a hon sakang chewa ti chuan nam tam tak in puk tiranga nang ni ro chuan in puk lawang tin lalpan mei ni lovin lua asia mang chewa a hnuai hnung ni lovin a chungnung zelin ni ang tin khing ba ka khian heti hian lalpan ati a in bol hlona zong ata ka chan chuakang chewa ti chuan bu thu ka pe anga ka ti pungang thing ra te ka ti punganga thloma ka ti lokang Ezekiel abung sam thum paruk chang som ni pakwale som thuma tu tiang zelin lalpa zol nei ro pui pusai khu ma chuan heti hian alo sei to boka zoram leilung ho sakna le mal som na po hi lalpan min mu tir dan chuan soi hian siak lo bu vui te hi sakor mei buk tiat an ni anga sontlung el khata mai po hian naurol chung tlai an thar to don ani tin alu te hi lung thu tiat in a tharanga balhlabu te hi doron trin thum dong aya lian ani anga akung te chu indo chek tukang dai vel di mun le phul muna te hian bu le thlai thei chi sang te hi an la min tiar tuarang zoram hi changkha ang mai tin sit chu lalpan zoram le hnoya hian hausakna na men lawa phu masin lung hlu le rang ka chak lung al thei le tui al thei te hi na men lo lalpan zoram le hnoya ada a heng hi hai chuan ni ang khovel sarkar lian te hian zoram hi an lein tlon siak don ani ram loading tur chu khovel sarkar dang te hian an ron tan pui ronanga mason na le mal somna alo luang lu dur don ani tarsis long lian ten makhal anin chu ang khan khovel sarkar lian te hian zoram dor tur hian makhal an lein chu don ani zoram kong pui kot chwa hi marlam ne tolovin chimlam ani to zokang marlam kot chwa kong pui hi ala pingang zoram khovel kot chwa hi chimlam ani to dona wangin song akiap longchol na te so in lamang tangkai emang khovel na khir khan tak doctor te poina anga ina an hriat lo le ti dam thai an ngai to lo te chunga po zo fa ten dam lo te chunga isu mingin an kutan khatanga an dam ze lang zo fa te chil hilal pan dam doi thaberata na mangani eng company siam mai na thluk lo zorama mei cherte te hi lalpan hun khata atel khom donani he mei chertel khom hi eng tak ani anga khovel mun ranga chit en ani ang hei hi denomination zong thi ani anga lalpan in pum khata mai cham pakhat kan kil tur thu soina ni ome sap ho mangin lalpan zo fa te hi chanchin thamin pe a
chu bak chu lalpan sap ho khu zofa te chunga mo phurna pelo khovela Krista chanchin tha shil darna hi lalpan sap ho kut ata zofa te kuta hlanani Israel fa te khu tharau lama kai hartur le ti harturin lalpan zofa te hi aruat latani inpi le inputen an khen be tak isu kha in nga mesia chu ni e tin zofa te hian Israel fa te hna kan la soidon ani Israel fa te khuan zofa te hi an la thik em don rombung som chang som pakot hu hi anila chi a soi tham lo te chu mangin ka thik ti rang chewanga chi fing lo te chu mangin ka ti thin urang cheu pathian thu thlung kan zom phot chuan nam zong zong nam chung nung bera le a meilam ni to lovin alulama lalpan zofa te himin da don ani luka bung som panga thua fa patlan bo apa in puan thaber phei khok le zung bun thaber berte a achayang khan lalpan na satakin zoram hi achei don ani zoram hi ram ni eng mal somna leizai on ani to ang heng hi thlasik anga khel lovin alo thleng nge don ani lo ngai reng ro tin pathian chuan azol nei hne na hian alo hriat tir to ani pathian hian Fiji rama athil ti ayaro puizok tam tak min hmutir dona zoram khovar huntur ne na khai khin chuan Fiji hi asiper ang lekani ti nuam le thoi taka in chuan in ramathil tha te hi in eyang lalpan min ti ani chu wang chuan pathian thu yo yang u Fiji ramin harna an changa simin lalpa ma an kuna an chunga lalpa loma an suang tu phak bak ayana sain malasoma ma se khang ayale tam takin zoram hi lalpan malala som don ani zoram khovar huna chuan ama ero chu he huna lo thlen ma hian zoram hi pathianin athian fain ati thiang lim masa photanga ama ring tu tak tak tele atho oi te chawin ram chuan luang chuti chuan lalram chanchin tha hi thil siam zong zong te hne na kan thil tak tak to ang chu zoram khovar gol ani sia